Kei kahi le kamin lhing ka full name hi le Thangtinhao Khongsai kahi in na. Chule kajinu hi amin lhing hi Ningneichong Khongsai ahi in. Kum ijat jat nahi hon hitam tua hi? Kasei khel lou le tu pet na hi 30 running ti ho ahi na. Kum lang pang a kahung hi hon ding tai. Tua hi le cha hi nanei hon hite, ahilou le nanei hon nailou ham? Cha kanei hon hih lai in na. Cha le nao ho hi kanei hon hih lai jin. Dam leu kum thah lang ho le vang ho nei thei dinga kahung um hon ahitan, Pathen in phasah le na. Tua nang najinu hi midang toh gasei dinga chu midang toh abong tapoi na. Tu khonunga hi nana kichenpi hi nakisih ji am, ole lungsetna cheh a nanei jo em? Isih kom jong chu um ji thou ve, hijongle chepa chu ilunghan jeh ho chu ana hi ji bouvin na. Ilungset jal a chu tua jong hi kipang hamham ti ding mai masang. Najinu hi tahsa damlouna hi ama aneo a pat a chu hung um jing peh hi ahilou a le, hiche anatna hi jan dam thei am ti jong hi. Ahi aneo lai tiu tin, kei gahet chan chun kisei le aneo enkote jong hin jen na thei chan a chu ana jen uva. Ama jong hi tabang hi khojah no jong um talou, dam jou lou ahitan na. Jen dam thei lou ham ti ho jong chu mi comment ho jong um thouvin. Vang hi enkote jong hin jen na thei chan a ana jen uva, adam lou ahitan na. YouTube hi kum ijat nahin bol hon tam chule? YouTube sum vang hi nivei bou mu hon lai e, chan kiboipi pi vang ahi na. Keini vang chu gasei dinga service nei a natoh nei jong chu kahi hon pon. Nga lai a Tuibong a ho private hospital khat na na. Tu pet dinmun a hi, chulai hospital a kho security a eikoi uva, tiu neh mat mat na insung hi kavetkol mai mai hi ti chu na. Gasei nom e. Hello, masapen a muntina um kanam mipite jouse nabonchauvin kajana salam kahin bol uve. Tuni kho hi phat sotpi ana kimuto khalou hijongle Brother Hahao Official teni toh tuni kho hin dam le bit in kimuto thei ding kitauvin na. Tuni kho ikimuto toh kilhon a, kei jong thudoh nom neocha cha kanei jeh a chu, doh nom neocha cha kahin kisut doh a chu, chu ihin doh diu hin tin, kadoh lhin la lam kha jongle comment section a chun hin seiyuvin lang, adang dang kit tengle doh thei jongle ini doh kit diu hitan tin, tuni kho hi keima ang knowledge a kona kahet kham kham chu ihin doh diu hi jing in tin na. Ipi hile tua hi video ipat tah diu jeh chun, Brother Hahao le ajinu hin self introduction hin kinei hon le kipa um inte. Kipa um in, masapen in Alen Kipgen Official chungin kipa thu kaga seijin, man ngailutna neitah a tuni kho a keini ima hi hon hijongleng, eihung vil hon a, hitia hi khat le khat kingailutna jal a kihoulim thei dinga video ho kahin sem u hin tin, ipi hile, masapen in kei hung kiphong ing kating self introduction a chu, kei kahile kamin lhing ka full name hile Thangtinhao Khongsai kahi in na. Chule kajinu hi amin lhing hi Ningneichong Khongsai ahi in. Chule kahung kondoh non hi thengtah a sei dinga hi Nagaland a pat chu kana hi in kei jong na. Kaloinu te vang hi gasei dinga Lamka langa hung chau hitauvin, kei hi Nagaland a pat kahi in. Kakhomin chet chu hile Mongjang Bongkolong akiti in na. Mongjang Bongkolong a kona kahi in. Tu pet na kaum hon hile Lamka Tuibong a Pisgah kho a hi na. Kaum hon lai tah hi tua ka present address hon mong mong hi na, Lamka Tuibong a Pisgah a kaum hon hi. Chule neo a ga kisei be le ucha insung lang chu self introduction hi ngal le, insunga hi kei ka u pasal khat um in, ucha ni kahi hon in, kanu kapa ahi in, tuin ka un jong ji le cha khat nei tan na, ken vang cha vang hi kanei hih lai e ti chu chomlang tah kaga sei hi o, self introduction a chu. Okay, kipa um in na. Tua chun self introduction ho chu hin nei tauvin, tua hi ban ana che kit u hitin. Tua kahin doh nomna masapen chu hile, iti ti nahung kihet na chule, iti kum a nahung kichen hon ham ti hi, che hilchetna hin nei le chun kipa um inte. Kipa um in, kasei banga kei chu Nagaland a pat kahi kanti banga chu, kaloinu jong hi masanga chu amaho jong hi Nagaland kakho kom chauva Pilthang village kiti, Pilthang kho ho hi ana hi in na, ama hi kahung kihet hon lampang chu ga kisei le. Keini hi sotna patna hi lim le mel in jong kana kihe hon thouvin. Chen chai a ama hina jong chu kana he deh pon jongle kahung kihet hon lampang chu le, kho khat chet kilou vanga hi khonai cha cha ana kijeh na chu lim le mel a ana kihetu a na. Hitia chu kihung kihe a, kihung kihoudoh ahi in. Gasei di, abana chu question chu hile, pita. Ka kichen kum han na, hi, sorry. Ka kichen kum han chu ahile, 2022, ka sei khel lou le March last date ho na, last date lang ho chung de 2022 a chu kong kichen ho ne keini a. Chu ga sei he. Kipa min na, abana na chi kino te tua le. Kum ijat jat na hi hon hitam tua hi? Kum lang panga hi na. Kum hi keini ka kibang hon in na, kibang ti di jeng in tin. Sei khel lou le, amel se lang chu hin ka loinu jo bon hi kum lang panga hi hung len jo mai thei hi na, lha lam pang ho a, kum vang chu pon. Ka sei khel lou le tu pen a hi 30 running ti ho na. Kum lang panga hi kong hi hon de tai. Tua hi le, cha hi na nei hon hite, ahilou le, na nei hon nai lou ham ti jong hi, mipi hin um jong um mai thei, um ding hi na. Hichong hi hilchetna hin nei le chun kipa min te. Ta na sei banga chun cha le nao lampang hi abang bangin video sem no ve lang kho na chate an doh kha poi ti jong kho um ji tho ahi na. Hichu mi ei hechen lou lai um ahi jeh na chu. Chu ho koma ga sei nom chu le keini hin cha ka nei hon hi lai in na. Cha le nao ho hi ka nei hon hi lai jin. I dam leo, kum thah lang ho le vang ho nei thei dinga khong um hon ahi tan Pathen in phasah le na. Cha le nao lampang hi ka nei hon lou lai e, tu chana hi. Itiham khat na cha hi nei hon tale chun na. Nangma teni lunggel a hi pasal hi nei hon le chun na ti e, numei hi nei le chun na ti am? Chi lunggel hi, mipa khat hina jal a chun na. Ipi lunggel na nem ti chu hin sei, hin hilchen o. Kipa min na, hiche min, sei nom pen loi khat nong cha hi in na. Cha le nao hi kin nei le vang hi, numei hen lang pasal hi jong le, Pathen in eipeh peh jong chu hi jeng in tin hi jong le. Sei banga video ho vel kisem na vang kho ga mu le viewers ho ga deisah ji kho ka mu dol a kho. Chapa hoitah khat hin nei hon o ti hi atam in na. En jong mihem hina vang chu, mihem in chapa ho hi ga nei le numei dinga lunglet na hin tin pasal dinga jong, mipa ga hina jong chu alolhing mong mong in na. Eima lunggel a vang chun chapa ga kinei le ti chu kigel in hi jong le. A numei chu kinei jong le ka lunglhai mo de ti jong chu din hoi jo chu jong le kidei mo de pon na. Jong le ta ga lhen ding khat na chu ga sei le chapa vang chu ga kinei le ti chu i lungthim a um ahi in na hoi jong le, Pathen in eipeh peh u chu na. A lunglhai sel a kisan diu chu jeng in te. Chule, kipa min na. Chule, hilchetna na, hoi tan na nei tan tua hin, aban chan na jum kin o hitin le. Tua hi, insung mi ijat jat na hi hon ham, chule, na nu le pa hon dam dam na lai hinam? Insung mi til jong chu neo khat khan sei na. Insung mi lampang a sei banga keiho, kei a kisei masa le. Keiho a mi tamte jong kai poven ka sei banga insung a chu, ka u khat um in ama nong ji le cha anei tan, ama nong, cha hi li anei tale kilom in na. Li anei tan, ka nu ka pa hi le keiho chu lhangpi a keini toh ga hi kit leng na. Ijat ho khong hi diu ham. Ka loinu te vang chu ga sei dinga amaho ucha gup ahiuvin na. Ucha gup ahiuvin. Ji nei lou lai hin ni ham aneo te ni kho hi in adang se vang ji nei hitauvin na. Ka jinu te insung chu le ucha lampang a chu amaho chu mi gup ahiuvin keiho chu le, ucha ni ka hi hon in ka nu ka pa jong adamsel nalai in kei a jong. Chule ka loinu, ka jinu nu le pa jong na adamsel hon nalai ti chu ga sei hi. Kipa min na. Chule tua question ka hin doh nom pen hi, khat phatmona lang kiti a sitna langa kisei hilou a na. Tua nang na jinu hi, midang toh ga sei dinga chu, midang toh abong tapoi na. Ijeh a chu nang, ama hi, hena sasang chu nana kichenpi tho nante tu khonunga hi, nana kichenpi hi na kisih ji am ole, lungsetna cheh a na nei jo em? Question chu hoi mama jeng in na. Alangkhat na ga sei dinga chu, mihem hina a insung ho a neo kha khat ho, kinah kibau ho, ahung um teng le chun mihem hina chu na. I ga kisihna kom jong chu um ji thovin jong le chu chu le lunghan jina chu hin na. Kei keu kei pon mi tampi hi, ji nei hi akisih lou behseh ti ho um lou de hin. Khat chu ati bukim sel khat kicheng jong le na. Akisih, mi kisih ni khat hi um ji thovin na. Chi mihem hina kinei soh kei hi in jong le. Chu chu i ga lunghan ji jeh na chu kigel ji thu hin jong le, tu chana vang hi. Alangkhat na ga sei dinga ka kisih iti le vang chun, avei vei le chun, mi umdan ho, mi jinei dang ho toh i ga kitekah ji teng le vang chun na. I tham ei le ei jong kitaimo ji thovin kisihna kom jong chu um ji in jong le ka kisih e tia, le kou thei a na, hinkho phalou ga man kit sanga chu, kisih i kisihna pa a kona chu itam, i ji chu in hoitah i khoto a na, kisih jong le i khoto a tah i lungsetna i nei le dinga joh chu na. Kitilkhouna hi lol mi di mi vetton thei pa joh chu a kihidoh thei jeh a chu kisih kom jong chu um ji thou ve hijong le, chupa chu i lunghan jeh ho chu ana hi ji bouvin na. I lungset jal a chu tua jong hi kipang ham ham ti di mai, masang lam in kho vang chu sao tah ka sei thei pon na, jong tu ta ti dinga vang chu ham ham a hi Pathen jal a na. Kilungsetna kipang ham ham hi ti chu ka sei hi. Chule, Hoiselling hilchetna chu i neipi tauvin na. Tua chu i het thim soh kei diu tahsan um tan. Tu hi na ban hi ana che kit uvin le, class ijat chan chan hi nana sim hon ham? Ti hi mipin ahet nom ding ka tahsan in na chong hi. Chong chu hilchetna hin nei kit u. Kipa me. Ta lekha lampang hi ga sei dinga hi, lekha simlou kei jeng in ei jong hi na. Simlou ti le vang chu simlou mong mong chu kei pon. Ka jinu vang ka sei khel lou le, lekha vang hi ana sim di ka tahsan pon, ijeh chu ama hi. A ko het thei thei a tabanga hi, hung pao mo a hi tabanga dammo na pat tabang hi su ai tan ma vang chu. Lekha sim di chu aneo lai chan gei lom lom chu ka het tapon jong le. Kei vang chu le, amin min a chun kiti le, lekha chu ana kisim in hijong le na, class 10 kana sim in na. Hijong chu kana jou kit hin na. Class 10 chan chu kana sim e ti chu ka ga sei hi, si lekha sim lang panga chu na. Ole. Aban nan che kit uvin tua hi na. Na jinu hi tahsa damlou ni hi ama aneo a pat a chu hung um jing peh hi ahilou va le. Ahung let jou langa hi dammo na an pha ai tia hi ana kol nung on ho le na. Apao thei lou hung um ham ahilou le chi anatna hi jan dam thei ham ti jong hi, chong hi hilchetna hin nei le chun kipa min. Kipa me che, tua nan question chu hoi in kiti le mi nong het nom ding tah khat jong ahi in na, phat seh in comment ho ang kon hung kidong nom ji in, hijong le comment ho a khu, achin chai a chu kidonbut thei ji lou ahi in na, tua tabang ho a ga sei thei a um chu apha in. Ama hi aneo, ati le alet nunga ahi pon na, ama hi aneo lai tiu tin, kei ga het chan chun kisei le aneo lai, khu hin het thei thei, pao hung pao doh til til ho a kona hi, dammo na ho an nei a na, inkote jong hin, jen na thei chan a chu ana jen uva, ama jong hi tabang hi khoja no jong um talou, dam jou lou ahi tan na, sei banga chu hung pao doh thei ti til a pat a hi, dammo na a kona hiti hin abang in apenpi jong hisah jiuvin, ama hi apenpi chet jong aga he kit pon na ka jinu hi, dammo a kona tabang hi khoja lou, ama khu vang hi pum ja lou jeng in, chilang panga ga sei dinga chu hijong le. Apao lang pa vang hi apao doh ji thouvin, hinla mi a banga kicheh lou na, apao hi a clear pon na. Hijong le ei chun akihe thei jin, hijong le insah inlhang jong akivoppi pi chun ahe thei thouvin na. Ama ga dammo, ama kipat lang pang chu hile sei banga aneo jep ma kona chu hung dammo na kona hiti ahi in na. Sei banga chu, dang sei banga chu, jen dam thei lou ham ti ho jong chu mi comment ho jong um thouvin. Jen hi ti le kei ga tahsan dol a vang hi inkote jong hin jen na thei chan a ana jen uva adam lou va ahi tan na. Pathen in phasah lou vang chu sei thei hi pon. Eiho India a vang hi ka het, ka sei khel lou le kijen dam thei in ti vang ka tahsan tapon. Foreign lang ham khat, foreign sum hao ho, sum le pai hao ho kila vang na. Foreign country lang ho vang hung kipui le dam jou thouvin ti na surgery ho hoitah kibol thei la vang na. Ti ho chu ka tahsan. Eiho India a vang hi inei la vang chun try thei chan chu kitry la vang na, iti dam ka pon na, kei het chan a vang hi. Puina thei chan a jong ana pui thou va, dam jou lou va um hitai ka jinu hi na. Chan chu. Aban in ana che kit uvin tin, tulai mi tampi a ji lungset lou va na. Jol dang dang tampi sei jong um chu. Hijong le nang in na jinu hi lungset tah tah na lungset hi ahilou va hile, upai umlou phat nai ta hi na kimo chenpi jing ham ti hi hilchetna hin nei kit u. Kipa min na, na sei banga, nan na ga question kiti le, doi chu hile, mi tampi na. Jinei jouva, ajol dang sai ti ho jong nan pha pon na, jol dang sai ho chu um in na. Alang khat a ga sei dinga kei jong chu ka chamkim e, ka lhingset e ka tina chu pon na. Ka jin jong eiset na, eiset ji hi ka lungset na hi ama nong lhingsah lou ding ka tahsan in. Hijong le kong ka jo chan a chu, ama chu lungsetna chu ka pe a, lungset chu ka bol ahi in. Hijong le, midang tampi keini a kona ga kitilkhou thei a, midang dang chu comment dung ho nangni, video hi vet le kitilkhouna thei tah ka phatchompi e ti jong mi tampi um in ka video ve ho jal in jong, ka lung alen in amaho chung in jong kipa thu ka ga sei kit in. Chule sei banga mi, aji don louva jol thah sai ti ho jong hi aum thouvin, hijongle mi hi abang hi, atahtah jong hi dih lou, aji don louva dongma ga nei ho jong mi anopna bol jong um maithei in jong chu. Amaho personal ahitan na hijongle. Keini a kona, keini question eikibol jeh a chu, keini a kona na ga mudoh thei chu, na ga kitilkhou theina pen u chu hile. Hiche Hahovin Bon, aji khu tabang khu hi a, lungmong tah a umpi thei le, kei ji, ahilou le mi ji, ahilou le kei ji chu iti ka lunglhaipi da dam ti jo hen lang na. Amahon lunglhai sel in aji umpi thei leu vang chu amaho dinga pha hin. Ajeh chu eibon, iji idei banga ilunggel jong kisei thei lou, kihoulim thei lou tabang hita, kium khom khom thei lou Pathen jal a na. Amaho chu aji u jong ga sei dinga, ching jong ching, mel jong mel hoi u, lunggel jong deitah seikhom thei u, hoitah kihou thei khat chu. Alunglhaipi thei lou leu ipi kisei dam na. Vang chu keini a kona na ga kitilkhou thei u, ahilou le na ga vetdoh thei u pau chu ka ga sei ahi in na. Mihem vang chu, mihem hi, chamkimna ahilou kipa chamkimna leiset a vang um mong mong lou hin na. Ei jong mi jong adei pen khat toh, ahoi pen nu toh kicheng jongle, umdan chu jam tile, kicham ilunggel chu chamkim lou lai maithei in na, hijong tua kei ga sei nom chu le, keini a kona na ga mudoh thei u chu sei banga, hita kei eiti bon, hita lunglhai sel a kium ham ham le nangho chu ipi neiu ham na. Tichun naji teu lungset uvin lang, pasal hon jong, ngailu uvin lang, najo kham kham uvin, naji u, melhoi silsel, pha silsel ding ka tahsan in, keiya sanga jong, keiya chu hoimo e, phamo val e, lhasam val tai tina pa chu louvin na. Ma question a kona, keini a kona na ga kitilkhou thei leu ti a chu. Chan chu na, ka ga sei nom e. Kipa min na hilchetna chu hoisel na hin nei tai na. Tu hin aban chu ana chi jom kit nau tin le. Phat masa dang lang vang chu kana he poi na. Tu kah hi inam sung u hi ga vet na hile. Ajat nam toh kicheng talou hila numei, adih dia numei hi atam jo dan in akihen na. Numei hi ajat nam toh kicheng talou hila kol le vai hilou le. Dang dang jat chom chom toh kicheng tampi um tai e. Hichu hi nangma gel dan a, nangma ga gel dan a na. Ga sei dan chu iti hil nangma gel dan a ipi lung, ipi ngai dan na nem ti chu hilchetna hin nei le chun kipa um inte. Question chu hoi mama jeng in na. Eiho nan sei banga hi inam sung uva hi, tahchanu hoi tah tah tiu te na, tahchanu hoi tah tah jat dang toh kicheng ti ho hi atam tan na, kol le vai toh kicheng ti ho atam tan. Kei nei question jeh na vang chu, kei vang chun, ti chu answer hi ga pe ding chu hile, keima hetchan a hilou le, keima dei vang chu hile, jat dang nam dang chu mihem ahipoi tina chu ahipon na. Kei nei ki question kei sei ding hile vang chu, kei vang chun ka pom lou ahi jeng in ajeh chu. Mi, aji chu jam tile kol hijongle apha tah tah chu um maithei hin na, hijongle keima ga suhtoh dol a vang chu. Ijat mi tua kei ji tabang ho, ahilou le midang kei ji tabang a jong mi tampi, amimo jep kichenpi jong hi mi tampi um e, kei keu seh kahi pon. Idam uva ahile, numei hon jong hetna chihna nanei leu, jat dang nam dang nalhen sang uvin, najat nanam mi chu ahinkho aphat pouva, ahilou le ju le sa alop lou pou le, lekha them mong hijongle nan naga kisin a, na numei hetna hijongle kati na. Jat dang nam dang iga lhen sang uva, ijat imi, inam mi eiho le eiho kingailut lou leu na. Koi eingailut diu ham na. Tua hin kahin doh nom chu hile. Nang lung a lungset hi itobang khu lungset dihtah ahi, hija ngailut dihtah, ngailut dihtah ahi e nati em? Nang hinkho a kona nahin sei nom em, nahin sei thei ding ham? Tua question chu le, min chu question jin e ga vet le mo, ijinu jal a na. Ijinu jal a hi, chu hi question hi hung doh nom ji ahin. Question jong chu ahoi mama thouvin, lungset dihtah chu itobang ham ti ho chu ahin na. Keima ga suhtoh dol a vang hi, tua jong chu, jo lang masa lang chu neokhat ga kile lut kit le, lungset kiti hi umdan chu ken kajinu chu, ken kakichenpi lou le kon kichenpi dam iti thei teng chu le na. Kei sanga, kei jinu sanga khoh khoh chu mi tam ahi jongle amahon jong angailut jin akichenpi bang uva chu. Lungset dihtah kiti teng le kei ga suhtoh dol a vang hi mol hen lang, ahilou le lhasam hen lang, ipi hijongle, min kichen thei, kichenpi theina aneipa khu lungset dihtah a ga lah thei ahi na. Abang chu, ahao mana, ahilou le sum nei mana ga kicheng diu, sot jong sot deh lou diu, kitoh deh lou diu, ti ho jong chu mi nam sung uva dimset ahitan na. Sei banga chu lungset dihtah ti teng chule, numei in jong, pasal ham khat chu alhen le, ahetna, ahilou le anei keusa chu avet lou ding. Ahina pa joh chu mipha ham na. Dialogue a ha seinom kei jiu background pa chu hilouvin tin na lungset dihtah ti teng chule. Itam mi chu ahina pa joh chu vet ding, anei pa a vet lou ding na. Tua kei jong kaji hi, ahina pa a joh chu hi a, anei pa an ve lang kei jong kichen hon lou ding na. Nei lang pa chu athupi ahipon na, mi chu hina pa, lungsetna dihtah pa, hina joh chu athupi ahi na. Tua hi nam sunga ga vet le, pasal upa jong, ei jong chu kiphacham kim deh pon, pasal jong ta, aji nei jouva jong na, ta nungah ta lengkhom mi jong um sau sau, chu jong chu umdan chu. Pasal ho jong ichih thei diu khat chu, kei hi, numei hin eidei tahtah hinam, ahilou le eilungset tahtah hina hi, kakoma um ham ti jong chu pasal ho jong chih thei angai in na. Min ei chu, ei jong chu tulai, sei bang uva, nam sung hi in ei keu hipon mun dang dang sum mi jeng in na tulai hi, lungset tina tahna sanga mi sum dei jeh na, kihouva, ahilou le sum le pai jeh na mi kihe he tamjo ahitan na, keima kona kaga mudoh ahi na. Hijeh a chu lungset dihtah ti teng lama chu mi ahina pa behseh, background pa chu athupi ahipon, ama hina tahtah lungsetna kichenpi pa joh chu na, lungset dihtah in kalah in, mi asum le pai nei man jeh na ga hou phat na, ahilou le asum nei jeh na, ga hou phat hel hul ho chu ken lungset nin kala pon na, keima ga gel a chu hile, ama hina pa, asum lang a background chu vet lou ding, ngailutna dihtah ipi thei ama hina pa kichenpi pa chu na, alungsetna dihtah in kala e, keima gel dol in na. Ole. Pa min na, hilchina chen hoitah in nanei tan tu hin abana chi kit u hitin le. Nangni na nungah na gollhang hon lai a chu na. Crush ijat jat na nanei kha hon am chule ex ijat jat na nanei kha hon am ti in hilchil kit o. Kei loinu kajinu vang kahet thei hih na, aman ga sei ding jong chu la. Ama jong chu question ho jong chu hetthem behseh lou diu hen tin ama sei ji banga. Ama dinna khel a ei kiding a, ama pao khel a ei kipao jing ji ahi na. Chong chu kana melchih gun deh hen mi na vang chu gollhang ho vang chu dongma jong ajat jat na kinei thouvin na. Ichunga jong hi gel pha louva jong, ichunga jong hi, alhase, hiche question a chu ga lut ngal le. Ichunga jong alhase jong khat le ni jong um mai thei katahsan in gollhang a ibol khel toh khel jong dimset den jong chu. Tuni khoa mi khat kana kingai a, ken kana kichenpi lou kha ham ahi jongle, ichunga lhase ahi jongle, ama chun eina ngaidam hen lang, ama chun kei sanga phajo le hoijo akimu teitei jong katahsan in na, en langa dongma neilou pa chu ahilou le, na kikhen tah jeh na chu langa khat ken ijat mi nam mi khat kana vetkol ti tan na, kei jong kakitaimo deh pon. Hijongle ex ti ho vang chu, dongma chu khat le ni chu ana kinei thouvin hijongle ijat kanei ham ti ho vang chu na. Ana kimelchih chet tapon na, hijongle dongma vang chu gollhang la chu na. Mi na, na kinei in na. Sei khel lou thum le li ho beh vang chu na. Adongma chu ana kinei ding katahsan e. Oh, okay, okay. Ahoi na. Tu hin le, abana na chi kit u tin, tua hi athupi dom lang hin dong kit in kating na. YouTube hi kum ijat nahin bol hon tam chule, YouTube nahin bolna sung hon a hi ipi jildoh thei nanei hon am? Jildoh be nanei hon em chule, YouTube a hi earning payment ijat vei namu hon tam ti hi chong hin sei kit o. YouTube hi kum ijat tile mi banga, sot tah bol jong kahi hon hih lai in na. Mo a nangho viewers ho ngailutna jal a hi, nangho jal a jong chulai mun a hi. Kihoulim thei a kihung um thu ahi in. Chule YouTube kahin bol hon mong mong jong hi ningkum bou chu lai in. Isei ji le channel create na ho vang chu sei le 2018 lang peh a chu phone kichoi ji lai chu. Video, YouTube channel create khu ana kibol a, ana account a chu ana kimo pum nei jeng na. Mo a lai ki video khat le ni chu ana mo kikoi in hijongle. Video kahin sem pat na mong mong hi, ningkum, March a April lah ho a bou chu kahin sem pan ahi in na. Chule phatchompi na ahilou le kati dinga vang, iphatchompi na ahilou le, imudoh ahile, a YouTube keu se a sum mu pa chu chom kikoi le, video kisem jal a jong hi min jong, kala khat le jong eihin hetna, ngailutna jal a sum le pai ho jong iloinu, ijinu jal a eihin thot hi ei dinga aphatchomna hi jeng in na. Chule payment lang pang ho, sum mu lam pang ho ahile, mi banga tamtah jong akimu hih lai in, nivei bou kamu hon lai in na, YouTube a hin sum hi nivei bou kamu hon lai in, athumvei na ho hi akivat na lai in na, kum lhun kah ho hi dam ipi itan ho hung che dam ti vang chu kahe pon na. YouTube sum vang hi nivei bou mu hon lai e chan kiboi pipi vang ahi na. YouTube sum mu hi hah mama jeng in abol lou ho chun het lou den na. Bol ho ho chun het diu hin YouTube sum hi akimo mu mu pon na. Hah mama jeng in. Keini jong hichan, bang bang khun, tamtah tah mu dinga eiginmo hon hijongle, ka channel jong hi mi abang achal lou vanga nangho ngailutna jal a, mi chan kiphah lou vanga 31K subscriber ho ga kimu vanga hi, YouTube sum jong hi nivei bou kamu hon nalai e ti chu kaga sei e. Amen. China hi nei kita in tua hi, last question ana che tau hitin na. Tua kahin doh nom pi pen chu hile, tua hi ipi titi in che nasem hon ham. Chule, ipi na natoh a sum le pai nahol ji ham. Tupet tah hi, jong hi min ahet nom ji tho ahin na, ima kilou vang a hi video ho kisem jal a hijongle family, YouTube family te jong chun ahet nom ji diu tahsan umin, ipi kibol, ipi ma hon jong ga gel leu. Ajinu jong khuti hi ja ipi jong abol hon a, ipi jong ane hon ham ti jong chu lunggim tho diu ahin na. Keini vang chu ga sei dinga, service nei a natoh nei jong chu kahi hon pon. Kaloinu vang chu tukah lah chu het bang uva, akikop mo dan a um leu. Ina hi kamo pum umsah jeng hin ama jong. Ana vah jep lai chun sum le pai ho ga holna thei thei na ama jong kasol ji tho nai na. Jong tupet dinmun vang chun, keima lo kiti le keima natohna dan a hi kakivah jeng hon ahin. Natohna ti teng le kah lah loi le gol te chun duty a kache tiu a ga sei le mi alung adong jin hijongle, video sem khat kijeh na ikidoh leu seilou theilou khat na um teng chule sei teitei dinga chu hung um jin. Sei dinga natoh iti le natoh lentah nei kahi pon, kasei banga, kana sei jing banga lai a Tuibong a ho private hospital khat na na. Samaritan Nursing Home a khu, security dan a kapan a na. Tupet dinmun a hi, chulai hospital a khu, security a eikoi uva, tilou security a ka um a, cha khu kamu kham kham khu na. Kajinu toh tai. Kah lah loi le gol ten in kithopi chu te hen lang hijongle na. Amaho a kona chu toilet a chu kaneh mat mat na insung hi kavet kol mai mai hi ti chu na. La sei nom e. Kipa umin, question a pat achaichan gei chu, brother Hahao in, hoisel in, kichinsen hilchetna chu hin neipi tauvin na. Chuche ama chunga jong seijou lou kipa thu iphong kit uvin, keima jong imacha chapang cha hijongle tilkhouna neocha kahin nei nom in a brother. Nang jong najinu hi midang tobang hijongle na. Hiti nadem ding naseise ding tampi um jongle nang ngailu jing in lang ama hi na. Nahin dem atam chan a chu nangin asan dan thim a, itia hi mite ngailut na joh cheh a na. Thil hoi ho hi nahin boldoh joh ding joh hi katim jo nom in na. Hijeh chun nang lungneo hih in lang nikhat le Pathen in na. Damna napeh hon le. Inchen hen lang sum le pai nei le gou a hi nahin phungvuh teitei hon ding hin na. Hijeh chun nang kisung lal val hih in lang na hiti chun naji toh kilungtoh sel in chamdel in na. Hiti chun hinkho hi mang ji hon tan ti chu keima chapang cha ima hi lou jongle tilkhouna neocha kahin nei nom chu hichan chu hitan tin na. Ipi jongle tua hi phatchaina khat chu ana kisem tau hitin. Tuni khoa dinga video kahin sem nau chu, achop noh seh su jong tampi hung jao kha ding hin na. Keima imacha hilou pen chapang cha kahi jeh chu, itia, ilungthim a idea ihet chang ho jong hi, alen lang ga ti, ga kiti le na. Aching athim ho dinga chu imacha hilou ding, chu chapang kichepna ho po, nati mai thei hijongle, keima kalunga kagel a kapuhnatna ho chu, tuni khoa brother Hahao chu, doh nom na lungthim tah kanei jeh chu na. Kahet kham kham chu ka question kahin kisem a kahin doh hin tin. Non jong lhinglel nasah uva hijongle, comment section a chu hin sei uvin lang na. Phat dang dang kit teng le bol thei ana hijongle, ina bol kit diu hitan tin. Tuni khoa dinga, Q and A in bol nau hichan chu ana hitan tin. Video thah a kimu kit kah seuvin, nam na mun cheh uvin, ana damsel tauvin. Keiho phat hichan chu hitahen, kakipah uve. Bye. Okay, bye bye.